Halo keluarga baru, sahabat keluarga baru mempunyai anak usia 2 bulan yang sedang batuk dan tak kunjung sembuh. Apa sih penyebabnya dan bagaimana cara mengatasinya? Pada dasarnya batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan berbagai partikel atau zat asing yang telah masuk ke saluran pernafasan. Tapi sebelum terlalu jauh, simak video keluarga baru kali ini ya, karena kali ini kita akan membahas penyebab dan cara mengatasi batuk pada anak yang berkepanjangan yang perlu diketahui sahabat keluarga baru. Tapi sebelum itu jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasi channel keluarga baru ya, biar kamu nggak ketinggalan fakta-fakta unik seputar kesehatan lainnya. Untuk mengetahui cara mengatasinya, perlu diketahui terlebih dahulu infeksi atau kondisi pernafasan yang sedang dialami si kecil. Batuk pada anak bisa disebabkan oleh pilek, alergi, bronkitis, batuk rejen, dan lain sebagainya. Untuk mengetahui penyebab pastinya, disarankan untuk diperiksakan ke dokter spesialis anak. Pemeriksaan fisik seperti mendengarkan suara paru-paru dan pemeriksaan rongga dada anak, pertumbuhan, dan pemeriksaan medis dapat membantu mengidentifikasi penyebabnya dan memberikan perawatan yang tepat kepada anak. Dahak anak dapat diambil dan diuji di laboratorium untuk mencari organisme yang menyebabkan gejala pada anak. Jangan biarkan kondisi ini berlarut-larut karena dapat berdampak buruk bagi pertumbuhan dan kesehatan si kecil dalam jangka panjang. Pastikan juga si kecil menerima imunisasi yang lengkap dan sesuai dengan jadwal. Nah, itu dia penjelasan yang dapat kita berikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share video ini ke teman-teman kamu ya. See you.